ניין. Yeah, I shouldn't get arrested, don't pick me up. Alright. אונז האמיר דא א אינגערמאן, וואוינט אין מאנסי, ער הייסט יאסי אמסלער, ר' יאסל, how do you call yourself? נישט קיין רעב, נישט קיין רעב, דזשאו, יאסי, יאסל. יאסל, יאסל אמסל, און ער איז א criminal lawyer, ער איז א lawyer פאר criminals, וואס איז שייך צו זאגן? Alleged criminals. Alleged criminals, אהא. איך וויל זאגן שכוח, איך ווייס אז אידיש איז נישט דיין גרינגסטע language, און אויב דארפסטו רעדן ענגליש. ס'איז בעסער ווי מיין Spanish. Poquito. Poquito. So let's let's dive right into it, דאס מיינט לאמיר גלייך אריינגיין אין עס. איז אונז, איך וויל רעדן וועגן טראמפ, אונז שטייען מיר דא יעצט, ס'איז ס'איז זייער אינטערעסאנט וואס דא קומט פאר, א former president of the United States, אין אנדערע countries האט מען שוין געזען ווי prime ministers און presidents ווערן arrested און מען גייט אין jail, אין די US האבן מיר עס נאכנישט געהאט, וויאזוי געשענט דאס? ווער if you had to say, ווער ברענגט די cases קעגן אים? ס'איז נישט עלווין ברעג, און ס'איז נישט דזשעימס, וויאזוי הייסט ער, לאטישע דזשעימס, ווער ברענגט דאס? Democrats. די Democrat Party, די DNC. די גרעסטע prosecutor on די Manhattan case האט 2 יאר צוריק האט ער געארבעט פאר די ביידן Justice Department. Right. אין וואשינגטאן. אין וואשינגטאן. וויאזוי הייסט ער? שוין פארגעסן זיין נאמען. איך האב אויך פארגעסן זיין נאמען. But ער איז ער איז געווען די הויפט פון די prosecution team. און ער קומט פון וואשינגטאן, so דאס איז פאר אים א step down. יא, ס'איז א גרויסע step down. נישט נאר דעם, געווענטליך די career path פון א מענטש וואס באקומט וואס וואס איז א federal prosecutor איז מען גייט צו א Ivy League school, הארווארד, יעיל, כ'ווייס, נאכדעם ארבעט מען פאר א גרויסע firm פאר אפאר יאר, נאכדעם ארבעט מען פאר א federal judge, נאכדעם באקומט מען א דזשאב פון א ווי א federal prosecutor. געווענטליך צו זיין א state prosecutor קען מען באקומען די דזשאב גלייך נאך law school, אבער צו גיין פון זיין א federal prosecutor וואס איז א גרויסע prestigious job, און צו זיין א state prosecutor, נישט נאר דעם, די federal prosecutor's offices, דאס הייסט די US Attorney's Office, זיי נעמען נישט אפילו מענטשן וואס האבן געארבעט פאר א state prosecutors, ווייל זיי ווילן נישט נעמען מענטשן פאר ס'איז א פחיתות כבוד פאר זיי צו נעמען א מענטש פון געווענטליך, ס'איז דא exceptions אבער געווענטליך, בפרט דא אין ניו יארק, צו גיין פון די Fed צו א state very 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 uncommon. So what does that tell you? So וואס מיינט דאס? It leads you to which conclusion? די טראמפ people זיי דער argument איז אז דאס איז דאס איז coordination. און דו האלטסט נישט אז ס'איז coordination? וואס איך האלט? I mean איך האלט וואס די evidence איז און איך ווייס נישט. ניין, so דו זאגסט דאך אליינס אז ס'גייט קיינמאל נישט אזוי, קיינער קוקט נישט פון אויבן אויף אראפ, so פארוואס איז דאס יא? ווייל ס'איז אזא מעכטיגע case? נאר וועגן דעם? ניין, ניין, ווייל מסתם ס'איז דא coordination. יא, ס'איז political. יא. So פאר וועם ארבעט די חברה? מען ארבעט פאר די Justice Department וואס איז אונטער מעריק גארלענד, און מעריק גארלענד ארבעט פאר די ביידען administration. מעריק גארלענד איז די attorney general, און דאס איז איינס פון די 16 אדער 17 cabinet positions. So דאס איז established, so ס'קומט definitely פון דארטן. יעצט די case אליין, מ'האט אים געטראפן שולדיג אויף 34 counts. וואס איז די חילוק צווישן 34 counts און 34 עבירות וואס ער האט געטון? אסאך מאל prosecutors, ס'איז דא א saying אין ענגליש, throw everything against the wall and see what sticks. מען ווארפט charges און מען האפט אז מען כאפט אים אויף 2, 3, 4, 5 פון די charges גייט ער זיצן anyways. So דאס איז א נארמאלע strategy וואס prosecutors טוען, זיי טשארדזשן פאר אלעס וואס זיי קענען טשארדזשן. פאר דו גייסט ווייטער, prosecutors איז איינער וועם די government, די state הייערט איינעם, א prosecutor וואס דו גייסט העלפן די state ברענגען justice פאר מענטשן וואס מאכן trouble ביי די train station, anybody וואס די state וויל ברענגען. יא, אין די criminal justice system ס'איז דא צוויי זייטן, ס'איז דא די prosecutor's office, אין די state system ס'הייסט די district attorney's office, אין די federal system ס'הייסט די US Attorney's Office אדער די Justice Department, און דעמאלטס האסטו defense attorney וואס רעפרעזענט דער וואס מ'האט ארעסטירט. So די אין ניו יארק ס'הייסט די Manhattan District Attorney's Office, און אין ניו יארק סיטי ס'איז דא פינף district attorney's offices, אין ברוקלין ס'איז די Kings County District Attorney's Office, אין מענהעטן די ניו יארק County, סטעטן איילענד וכו' וכו'. ווען איך האב אנגעהויבן צו ארבעטן as a lawyer, מיין ערשטע דזשאב נאך law school איז געווען איך געווען א prosecutor אין די Queens County DA's office. So די elected district attorney האט דיך געהייערט אז דו זאלסט זיין זיין assistant? יא. וואס האסטו געטון פאר אים? גארנישט, איך האב געהאט גוטע grades אין law school און איך האב געוואלט זיין א prosecutor ווייל דאס איז א זייער גוטע דזשאב, מען קען באקומען אסאך experience. אהא, ניין איך מיין צו זאגן וואס האסטו געטון פאר דעם district attorney, מיט וואס האסטו אים געהאלפן? איך האב געארבעט דארט 5 יאר, איך בין געווען אזוי ווי מ'זאגט א line assistant, איך האב געהאט cases, איך האב געהאט drunk driving cases, burglary, robbery. So וואס איז זיין דזשאב? So ער. זיין דזשאב, ער just, ער די הויפט, ער די boss. און ער שלאפט? וואס טוט ער? יא, גראדע איך האב געארבעט פאר אים וואס האט געשלאפט. So ער קומט און ער זאגט, דא האב איך 25 cases, וועל דיר אויס אדער ניין? ס'איז אזוי ווי א agency, אזוי ווי די DMV אדער any company. ס'ארבעט אזוי ווי א קאמפאני, ס'איז דא א CEO אויף די, on the top. Okay, which in this case would be what? The judge would be the CEO? ניין, that's the district attorney, וואס איז elected by the people of the county. און נאכדעם האט ער bosses, אזוי ווי א pyramid. וואס ארבעטן פאר אים. יא, וואס ארבעטן פאר אים. און ער האט אין קווינס, ווי איך בין געווען דארט, מיין ערשטע יאר וואס איך האב געארבעט אין קווינס, ס'איז געווען 80,000 cases אין די יאר. So מען דארף עס handle ען. אהא, די 80,000 cases איז including everything or just criminal cases? 80,000 arrests אין קווינס. Arrests, so ווען די, so how about א police האט געסטאפט איינעם פאר speeding, דאס איז נישט אריינגערעכנט אין די 80,000? ניין, אז מען לייגט ארויף די קייטלעך און מען ברענגט דיך אריין אין די police car, דאס הייסט אן arrest. אך, פאר suspended license ווערט מען arrested היינט? יא. יא? און אייביג ס'געשענט אויף פרייטאג נאכמיטאג. איינער האט מיך לעצטנס פארציילט א מעשה אז מ'האט איינעם arrested פאר suspended license, but ער האט אויסגעפירט אז מ'האט שוין גע changed די law ווייל ס'איז געווען זייער silly, כ'האב suspended license איז plain אסאך מאל איז עס just עפעס א misunderstanding. ס'איז נישט אסאך מאל, אדער if you have insurance lapse, מ'טוישט insurance companies, איך ווייס ס'איז דא איין טאג דו האסט נישט קיין insurance, automatically DMV suspends your license. So isn't it fair just צו באקומען א fine, א warning, מען דארף דיך סטאפן דיין טאג, whatever דו טוסט, מען לייגט ארויף קייטלעך און מען נעמט דיין fingerprints, דאס האט זיך נאכנישט געטוישט, דאס טוט מען נאך אלץ היינט. מען טוט עס יעדן טאג. מען דארף רעדן צו איינעם, דו האסט ביידען'ס number, מען רופן. דאס איז א state crime anyways, דאס איז האוקל. אהא, דאס איז האוקל. דאס איז האוקל. מיר רופן האוקל. So, נישט צו פארקריכן, so 80,000 criminal cases אדער cases וואס מ'האט actually אויפגעפיקט. און ס'פאלט אלעס אויף איין district attorney. יא. און ער צוטיילט דאס פאר זיינע assistants. וויפיל assistants האט אזא district attorney? 300, 400. So דו ביסט איינס פון 400? יא. It's a big law firm. אהא. גרויסע גרויסע operation. But דאס איז government law firm. דאס איז government, יא. So צו גיין אויף דיין שטאפל צו ווערן א גוטע lawyer וואס מענטשן trust ן און מען וויל דיר באצאלן גוט געלט דארפסטו קודם אדורכגיין דעם לייטער און זיין אן assistant district attorney. געווענטליך, ס'דא מענטשן וואס מען פאנגט אן זייער career on the defense side, אסאך מאל ארבעטן פאר public defender organizations, legal aid, אדער כ'ווייס ס'דא אנדערע organizations וואס מ'קען ארבעטן פאר, וואס מ'קען, מ'דארף באקומען חינוך, מ'דארף באקומען experience. Right. און צו זיין א assistant district attorney ווערט מען באצאלט אדער דאס איז פאר free? ניין, מ'ווערט באצאלט אבער נישט צופיל. כולל יונגעלייט געלט. אהא. שבת געלט. שבת געלט. יא. אהא. So פון ווי האסטו דיין, ווי, how do you earn a living בשעת ווען דו ביסט אן assistant district attorney? וויאזוי קען א כולל יונגערמאן? אהא. מ'דארף אמאל בארגן. So I guess if, אויב דיין future ארבעט זיך אויס און דו ווערסט א גוטע lawyer מאכסטו טאקע שפעטער די געלט. און this is the steps you have to go through, like free internship kind of. אהא. More like a residency פאר א דאקטער. וואס ער ארבעט די ערשטע 5-6 יאר פון זיין career מאכט ער, you know, 50, 60 טויזנט, you know. Right, but you have to have the experience, you have to see cases, מען קען דאס נישט אויסלערנען. ניין. אהא. So צוריק צו טראמפ'ס case, so אים האט מען אנגעקלאגט אויף 34 קלאגעס? ניין, נישט קיין קלאגעס, 34 counts אויף איין קלאגע, so די קלאגע, let's say די קלאגע איז א אב מלאכה, און מ'קען פון דעם ארויסקוועטשן תולדות. יא, אין די case פון טראמפ ס'איז געווען אויך אז מ'האט אים געטשארדזשט פאר יעדע, די crime האט געהייסט making a false entry in a business. דאס איז די crime? יא, דאס איז די crime. יעדע מאל וואס דו שרייבסט עפעס אין די בוך פון די קאמפאני וואס איז נישט אמת, דאס איז א extra count. So אז דו שרייבסט 34 מאל עפעס וואס איז נישט אמת, דעמאלטס. פון דעם באקומסטו, אבער ס'איז אלעס ארום געווען איין זאך. איין main זאך וואס דאס איז, זאגסטו falsify ען. Business records. און דאס איז א crime? מ'טאר נישט falsify ען. דאס איז א crime ווען די purpose פון falsifying די business record איז צו באהאלטען נאך א crime. סתם אזוי צו מאכן א זאך אין די entries אין די ביכער פון א קאמפאני וואס איז נישט אמת, דאס איז א misdemeanor. אבער צו מאכן א false entry אין די ביכער פון א קאמפאני צו באהאלטען א אנדערע crime, דאס איז א felony, דאס איז א E felony, דאס איז די נידריגסטע level פון felonies אין ניו יארק, אין ניו יארק האט מען A, B, C, D און E. די sentence וואס מען קען זעצן זיצן פאר א E felony איז one and a third to 4 years, so איין און א דריטל צו 4 יאר, צו 4 יאר קען ער זיצן, און ס'קען זיין וואס הייסט consecutive time, דאס מיינט אז איינס און א דריטל אין 4 יאר, איינמאל, צוויי מאל, איינס נאך דעם אנדערן, so מ'דארף פאר מ'לאזט דיך ארויס פון jail דארפסטו גיין אדורך אלע sentences, פארשטייסט? נישט exactly. לאמיר זאגן מ'האט גע sentenced איינעם פאר א E-class felony, און מ'האט אים גע sentenced צו 2 יאר, which איז 24 חדשים. אז דו באקומסט consecutive time. Consecutive מיינט איינס נאכן צווייטן. יא, איינס נאכן אנדערן. יא. So, צו מאכן א easy example, אז דו האסט עימיצן וואס מ'שפארט אים איין פאר ער האט צוויי באזונדערע crimes. פאר each crime קען ער באקומען 2 יאר. Consecutive מיינט אז ער באקומט 2 יאר פאר איינס, און נאכדעם באקומט ער 2 יאר נאכדעם. So נישט 2 יאר פאר ביידע. יא, אבער ס'קען זיין 2 יאר, און נאך 2 יאר, און נאך 2 יאר, so אז דו האסט 34 counts קען מען באקומען. Potentially, so דאס איז די idea. יא. אהא, wow. און די אנדערע זייט, די flip פון that איז, ס'קען זיין concurrent time. Concurrent time איז מ'באקומט א sentence אויף אלע די 34 counts, אבער ס'איז איין sentence וואס cover ט אלע counts. און די אינטערעסאנטקייט פון טראמפ'ס case איז אז ס'דא א statute of limitations. רעד צו מיר וועגן די statute of limitations. יא. So די statute of limitations אין ניו יארק פאר א misdemeanor crime, א misdemeanor crime איז א Falsifying records האסטו געזאגט איז א misdemeanor. So falsifying business records איז א misdemeanor אין ניו יארק. די statute of limitations, דאס מיינט די time וואס די גאווערמענט האט צו ברענגען די case אין ניו יארק פאר א class A misdemeanor, וואס איז די העכסטע level פון misdemeanors, ס'דא class A און class B, נאכדעם ס'דא violations. אין ניו יארק פאר די statute of limitations פאר א misdemeanor איז 3 יאר. So אין טראמפ'ס case האט מען געמאכט די actual זאך צו מאכן אין די ביכער אז מען באצאלט עמיצן פאר כ'ווייס נישט וואס, דאס איז נאר א misdemeanor. So האט מען געדארפט מאכן אז דער misdemeanor כדי ס'זאל זיין within the statute of limitations פאר א felony וואס איז 5 יאר. 5 יאר איז כאפט עס נאך אריין? וואס איז שוין געווען אין 2008, no? יא, אבער ס'איז געווען א וואס הייסט א statutory toll. א statutory toll מיינט אז די clock פאר קאוויד האט זיך אפגעשטעלט. דער גאווערנער האט ארויסגעגעבן א executive order beginning March 20th 2020, און ס'האט געענדיגט אויף איך מיין October 24th 2021. איך האב שוין געהאט אסאך cases וואס because of the toll ס'איז געווען מענטשן וואס that their cases did not get dismissed און שוין. So ס'איז געווען מענטשן וואס האבן פון דעם הנאה געהאט, ס'איז דא מענטשן וואס האבן פון דעם גע suffer ט. יא, און טראמפ האט גע suffer ט. ס'איז זייער נאריש צו זאגן גע suffer ט, ווייל זיי וואלטן געטראפן עפעס א אנדערע loophole, ווייל אזוי ווי ס'איז איז דאך שוין אויסגעלאפן, ווייל ס'איז דאך א misdemeanor, so קודם דארפן זיי נעמען פון די misdemeanor און עס מאכן פאר א felony. וויאזוי האבן זיי דאס געמאכט פאר א felony? So זיי האבן געטענה'ט אז ווען ער האט געמאכט א false entry, נישט אים, ס'איז גראדע געווען א היימיש, נישט א היימיש איד, ס'איז געווען א איד, א פרומע איד, האט געהייסט ווייסעלבערגער, אים האט מען איינגעשפארט שוין צוויי מאל אין רייקערס איילענד. CFO? יא, ער איז געווען די CFO פאר טראמפ, און טראמפ האט גוט care גענומען פאר אים, פאר געגעבן, ער האט באצאלט פאר די שכר לימוד פאר זיין קינדער און פאר זיינע אייניקלעך, און so ער איז געווען די CFO, און ער האט געשריבען אין די ביכער פון זיין קאמפאני, טראמפ ארגאניזעישאן, איך ווייס נישט, אז ער האט באצאלט מייקל קאהן פאר legal fees. So ווען ער שרייבט דאס, so טאמער ער טוט דאס צו באהאלטען א אנדערע crime. דאס הייסט, לאמיר זאגן אז איך האב עכט געבעטן מייקל קאהן זאל הרג'נען א מענטש, לאמיר זאגן. און איך וועל אים פאר דעם געבן 100,000 דאלער. און איך געב אים די 100,000 דאלער און איך שרייב אז איך געב עס אים פאר legal fees, און עכט האב איך באהאלטן אז איך געב אים געלט פאר א illegal זאך, דאס איז שוין א felony E class. So וואס איז געווען די crime וואס ער האט גע falsify ט זיין business record צו באהאלטן? די prosecutors were all over. ס'איז געווען צוויי דריי different options וואס זיי האבן געהאט ביי די trial, אבער די main one איז געווען א crime פון campaign finance. ס'איז דא federal campaign finance laws אז ווען מ'גיבט געלט פאר א קאמפיין, ס'איז דא פארשידענע rules וואס פאר וועם וויפיל קען מען געבן, ווען, וואס, ווי, ס'איז דא אסאך אסאך rules און regulations ווען ס'קומט זיך צו באצאלן צו donate א קאמפיין, און אויך אויף די candidate. ער האט אסאך פארשידענע rules וואס he had his reporting requirements און פארשידענע זאכן. So מ'האט געטענה'ט אז ווען ער האט באצאלט מייקל, ווען מייקל קאהן האט באצאלט יענעם, ס'איז געווען פאר צו העלפן זיין קאמפיין, און טאמער ס'איז צו העלפן זיין קאמפיין קומט עס אויס אז דאס איז ווען ער האט באצאלט דעם, this was a campaign finance violation, 'cause דאס איז געווען אזוי כמעט אזוי ווי א donation פאר זיין קאמפיין, און טאמער ס'איז געווען א donation פון זיין קאמפיין און ער האט נישט report, he didn't report it correctly, דעמאלטס האסטו א crime פון campaign finance. So אזוי האט מען געמאכט אז ס'איז א felony. און between מיך און דיר האט עס באהאלטן ווייל ער האט נישט געוואלט פארשעמען זיין משפחה, דאס איז געווען וואס עס באהאלטן, but זיי גייט דאך נישט אן, זיי האבן אים געטראפן. וואס האלטסטו גייט מען אים sentence ן אין July? נאך די debate performance פון ביידן נעכטן, ווער ווייסט? Would it matter? So מ'גייט מען אים. איין זאך קען איך זאגן אזוי, אז איך וואלט געהאט א client אין א trial וואס די judge האט אים געזאגט נישט צו רעדן וועגן די case, און ער האט געגעבן א order פאר אים נישט צו רעדן וועגן די case, און ער האט גערעדט וועגן די case, נישט איינמאל, נישט צוויי מאל, 10, 15 מאל, איך ווייס. But ער האט זיך איינגעהאלטן, ער האט נישט געזאגט אלעס, ער האט געזאגט אפילו אז איך קען נישט רעדן פון געוויסע זאכן, but וואס ער האט יא געזאגט, I guess האט ער יא געמעגט רעדן. אבער איין זאך ווייס איך, די judge האט אים געהאלטן אין contempt שוין פינף זעקס מאל, און ער האט געהאלטן איינגעבן fines, so אז איך האב געהאט א client וואס אז די judge האט געפונען אז ער איז געווען אין violation פון זיין order פינף זעקס מאל, איך בין כמעט זיכער אז די judge וואלט אים איינגעשפארט. ס'איז נישט דא קיין שום שאלה אין די וועלט אריין. דאס איז איין זאך. אויב וואלט ער אים איינגעזעצט פארן violate ן די gag order וואלט עס געמאכט sense? נישט נאר וואלט ער אים אריינגעשפארט צו violate ן די gag order, אבער נאכדעם וואס די jury קומט ארויס און they find him guilty, גייט ער גלייך אריין אין תפיסה, 100%. So how come מעקראן האט אים נישט געהאלטן accountable פארן violate ן? נישט געהאט די courage. צום ערשטענס, און אויכעט ווייל ס'איז דא א massive logistical problem פאר Department of Corrections, אז מען שפארט אים איין, שיקט אים צו Rikers. איך בין געווען אין Rikers Island, איך בין אין די jails all the time, ער האט Secret Service protection 24/7, וויאזוי קענסטו אים איינשפארן? קאומי זאגט אז ס'דא א פונקטליכע פלאן, האסטו אויסהערן וואס קאומי זאגט? ס'דא, ס'דא, יעצט, אבער back ווען it's violated. יא, ס'נישט. So דו זאגסט מיר אז דאס איז א 90% of the reasoning why he did, פארוואס ער איז נישט. 100%. 100%. Logistics איז נישט געווען. Just סתם logistics, ס'וואלט געווען טישן אויף בענקען, they would not know what to do. So זאגסטו, so basically what you're saying איז, so דו האלטסט אז ס'גייט come July 11 איז gonna גייט אים אוועקלייגן. So איך קען זאגן די צוויי זאכן, איין זאך איז האב איך געזאגט פריער, אז איך וואלט געהאט א client וואס האט אזוי חוצפה'דיג געווען צו די judge, וואלט אים זיכער אים איינגעשפארט, דאס איז ערשטנס. מיינסט ווען דו ביסט ווען א judge מיינסטו? ניין ניין ניין, אז איך האב געהאט א client that I represented, און ס'איז געווען א גאנצע trial, א פיר פינף זעקס וואכעדיגע trial, און און דיין client האט violated די. און דיין client האט violated א gag order, זיכער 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 די judge שפארט אים איין. נישט נאר דעם, איינע פון די זאכן וואס א judge קוקט אויף ווען ס'קומט צו א sentence, איז אז איך האב געהאט שוין אסאך מאל, די judge פרעגט די court staff ארום די defendant, ווייל די defendant זיצט אין court און ס'איז דא court officers ארום אים, און אסאך מאל ווען די defendant איז אין jail ברענגט אים צו court, די judge אסאך מאל פרעגט די officers ארום דעם ווי איז ער געווען, ווען מ'האט אים ארויפגעברענגט פון די cells אונטן, איז ער געווען pleasant, איז געווען nice, so די judge takes all these into account, און אז מ'האט א defendant וואס violate א gag order פינף זעקס מאל. ס'איז נישטא קיין שום שאלה אין די וועלט אריין אז די judge וואלט אים איינגעשפארט אז ס'איז געווען נישט טראמפ. דאס איז איין זאך. די אנדערע זאך דארף מען קוקן, ווען ס'קומט צו א sentence, אסאך מאל די judge דארף ארייננעמען אין account וואס באקומט אנדערע מענטשן פאר די זעלבע penalty, פאר די זעלבע crime. זיין CFO ווייסעלבורגער האט מען שוין איינגעשפארט צוויי מאל פאר 5 חדשים אין Rikers Island. פאר falsify ען. פאר perjury. No, no, no. ער האט געווען עדים זוממים. He שוין געלערנט. יא. Okay, so דאס איז וואס? א CD? וועלכע איז יענץ? דאס איז א D. א D felony. Yeah, but it's, ביידע זענען non-violent felonies, so E, D איז כמעט די זעלבע זאך. ווייסעלבורגער האט מען איינגעשפארט שוין צוויי מאל. ער האט געהאט א plea deal, און נאך זיין plea deal האט א 65 יאר אלטער מענטש האט מען געשיקט צו Rikers Island. און שוין צוויי מאל. So, נארמאל אז ווייסעלבורגער, דער וואס האט געמאכט די entries, אבער נישט די באלעבאס, אז ער באקומט 5 חדשים, און נישט נאר דעם, האסט א defendant, אזוי ווי טראמפ, וואס האט אזוי חוצפה'דיג געווען צו די judge, געווענליך וואלט עס געדארפט זיין אז מען שיקט אים אין jail. געווענליך. איך ווייס נישט אז ס'גייט אזוי זיין, because ס'גייט זיין א הימל געשריי, און איך ווייס נישט צו די judge האט די guts עס צו טון, אבער געווענליך וואלט מען איינגעשפארט. איך הער, so זאגסטו סיי אז מ'האט שוין איינגעשפארט זיין CFO, און סיי האט זיך אזוי מתחצף געווען, און סיי אז יעצט איז שוין דא די coordination וויאזוי מ'גייט אויסארבעטן די logistics, און there is precedent פאר איינער וואס האט אזא felony אז ער באקומט א יאר צוויי, so זאגסטו they're gonna lock him up. און נאך א זאך, געווענליך ווען א מענטש נעמט א plea פאר trial, מען מאכט אים א deal, און ער מאכט א פשרה, און איך גיי נעמען א guilty plea, און געווענליך פאר trial אויף א non-violent felony אזוי ווי דאס, איז עס זייער נארמאל נישט צו גיין אין תפיסה. אבער אין די criminal justice system איז דא א זאך וואס הייסט א trial tax. א trial tax איז, אה, ס'איז געגאנגען צו trial, האסט געזאגט דו ביסט not guilty, and you fought the case, און יעצט האסטו פארלירן, יעצט גייסטו זיצן. פארן waste ן די צייט. פאר די waste ן די צייט, און אסאך מאל איך טענה, אבער your honor, he has a constitutional right. זיך צו try ען צו פארטיידיגן. יא, ער האט א constitutional, יא, sure, און איך האב א רעכט אויך דעם איינצושפארן. If they find him guilty. יא. די איינציגע מאל וואס ס'געשענט נישט אז ס'איז א misdemeanor, אדער ס'איז א low level felony אזוי ווי דאס. אפשר איין count. איך געדענק א case מיט א politician אין קווינס, כ'ווייס 2-3 יאר צוריק, אפשר נאר 5-6 יאר צוריק, וואס אויך די זעלבע זאך, falsifying business records פון זיין קאמפיין, איך ווייס 60,000 דאלער איז געווען דארט, נישט גרויסע געלטער, און ער האט מיר איינגעשפארט. די attorney general prosecuted the case, I remember the case, און איך געדענק די judge, א אידישע judge, ער האט מיר איינגעשפארט, איך ווייס פאר 6 חדשים. ס'איז דא דעם דינעש ד'סוזה. האט מען אויך פאר campaign violations. דאס איז א זייער א easy זאך פאר די לינקע. They wanna go after you, טרעפט מען דאס campaign violations, טו מיר עפעס. Okay, so האסטו אנגעהויבן זאגן, so יעצט, מען האלט נאך די debate און ביידן איז צוזאמגעפאלן, so what does it change now? פונקט פארקערט, now they gonna, זיי מוזן אים יעצט איינזעצן. יא, דאס זאג איך. So זאגט ער, ווען ביידן שיינט ווען, okay, לאז טראמפ ארויסגיין, די פאלק איז נישט מיט אים, anyway he's gonna lose. But די פאלק איז מיט אים, און ער האט געווינען די debate, זיי האבן נישט קיין אנדערע choice. But technically, אפילו ער זיצט אין תפיסה, קען ער נאך אלץ לויפן פאר אפיס. יא, ס'איז נישט דא קיין law וואס שטייט אז ער קען נישט. Right, און די founding fathers האבן דווקא געזאגט אז א criminal, ווי טראמפ איז now א convicted felon, א convicted felon קען לויפן פאר פרעזידענט ווייל זיי האבן געוואוסט אז ס'וועלן קומען autocracies און just ארויפווארפן און זאגן דו ביסט א criminal felon און מ'קען דיך נישט מער, די constitution רעדט נישט וועגן qualifications פאר פרעזידענט, די איינציגע qualifications וואס שטייט אין די constitution אין article 2 איז מ'דארף זיין 35 יאר אלט און מ'דארף זיין א natural born citizen, that's it, פארטיג. ס'איז נישטא קיין אנדערע qualifications. אנדערע qualifications קומען פון state law אדער פון federal law וואס קאנגרעס passed, but ס'איז נישטא קיין qualification. אבער איין זאך ווייס איך, אין די constitution איז דא וואס הייסט א bill of rights. די constitution איז געשריבן געווארן אין 1787, איבער די זומער אין 1787, ס'איז געווארן law אין 1788. די first election געווען אין 1788. אין 1792 האט מען צוגעלייגט פאר די צו די Constitution 10 amendments, amendments הייסט א change, און די 10 amendments הייסט די Bill of Rights. אזוי מען זאגט די top 10, די עשרת הדיברות להבדיל, יא? פון די top 10 amendments וואס ס'שטייט אין די Constitution. ס'איז דאך נאר דא 10 זאגסטו. יא, ניין ניין ניין, ס'איז דא פינף און, I mean, ס'איז דא 27. But at the time זאגסטו אין די. At the time ס'איז נאר געווען וואס מ'האט צוגעלייגט נאר 10, און ס'איז נישט געווען נאך אן amendment ביז כ'ווייס. אין די mid 1800s. יא. So, ניין, ס'איז געווען יא צוויי but very technical amendments. פון די top 10, די לעצטע צוויי, די 19 און די ניינטע און די צענטע, זענען, ס'האנדלט מיט states powers און states rights, ס'נישט, ס'האט נישט קיין עכטע רעכטן פאר מענטשן, ס'איז נישט אזוי. So, אין אמת'ן האסטו אכט. פון די ערשטע אכט amendments, פיר, האלב פון זיי, האנדלט מיט די rights פון criminal defendants. די Fourth Amendment, free from unreasonable search and seizure, מ'קען נישט אריינגיין אין א מענטש'ס הויז און ארויסנעמען זיין זאכן, מ'קען נישט ארעסטירן א מענטש פאר גארנישט, דאס איז די Fourth Amendment. Fifth Amendment. נאר מיט א. נאר מיט א search warrant. א search warrant. אדער ס'איז דא אזויפיל exceptions צו די rule, אז כמעט די exceptions, אזוי ווי מ'זאגט, eats up the rule, ווייל ס'איז דא אזויפיל, but דאס איז א גאנצע שמועס פאר זיך אליינס. ס'הייסט ס'דא אזויפיל וואס? אזויפיל וועגן יא צו קענען מאכן א illegal search? יא, יא, און די Supreme Court האט געהאלטן אז דאס איז יא legal. טאקע? יא. So you no longer need א court order צו קענען search ן איינעם? ס'ווענדט זיך. דאס איז די lawyer answer, ס'ווענדט זיך. ס'ווענדט זיך. Okay, so לאמיר פארן, דאס איז די פערטע amendment, די פיפטע? די פיפטע amendment איז right to remain silent, אז א מענטש האט נישט קיין, אין א criminal case, א defendant דארף נישט רעדן פאר זיך אליינס, און טאמער ער איז שטיל און ער רעדט נישט פאר זיך אליינס, דעמאלטס די jury ביי די trial איז instructed, די דזשאדזש זאגט פאר זיי אז די טארסט נישט האלטען אקעגן די defendant אז ער איז געווען שטיל, דאס מיינט אז דו קענסט נישט טראכטען אין דיין קאפ, אה, ער איז שטיל ווייל טאמער ער וואלט גערעדט וואלט מען געזעהן אז ער איז טאקע guilty דא. So דאס איז די Fifth Amendment. אז דו מעגסט זיין, דאס הייסט plead ן די Fifth, I plead the Fifth Amendment. דאס מיינט אז די right to remain silent, אז איך דארף נישט, I don't have to testify, איך דארף נישט זאגן עדות אויף זיך אליינס. יא, און ס'גייט נאך ווייטער אז יו קענט האלד איט אגענסט און זאגן אז ער איז געבליבן שטיל, כ'מיין ס'דא אפילו א לשון הגמרא, איינער וואס איז שטיל. שתיקה כהודאה. שתיקה כהודאה, exactly. So די תורה האלט אנדערש ווי די תורה האלט אנדערש, אבער פון, ווייל אז די jury איז נישט אזוי instructed, דעמאלטס, I mean, naturally, אזוי טראכט א מענטש. אז ביסט שטיל, וואס האסטו מורא צו רעדן? יא. אז איך וואלט געווען דארט וואלט איך גערעדט. אה, דו רעדסט נישט? און אסאך מאל ס'נישט אמת, ווייל אסאך מאל אז א מענטש האט א record, אז א מענטש האט prior convictions, דעמאלטס אז ער גייט testify ען פרעגט מען אים, אה, יא, דו זאגסט אז האסט קיינמאל נישט גע'גנב'עט עפעס, so וואס איז מיט דאס, וואס איז מיט דאס, וואס איז מיט דאס? So אסאך מאל מענטשן ווילן נישט אז די jury זאל הערן יא, פון די אלטע חטאים, so דעמאלטס, יא. So די Fifth Amendment גיבט דיך די רעכט צו זיין שטיל, קענסטו hire ן אן attorney, ער וועט רעדן פאר דיר. און די זעקסטע amendment איז right to counsel, אז דו האסט א רעכט פאר א, I mean, פאר א lawyer. און די גאווערמענט שטעלט דאס צו. און טאמער דו האסט נישט קיין געלט, די גאווערמענט באצאלט פאר דעם. נישט נאר דעם, די זעקסטע amendment האט נאך א זייער important right, עס הייסט די right פאר confrontation, אז אין א trial מען קען נישט אריינברענגען evidence אדער testimony וואס איך האב געהערט פון עימיצן אז ער האט געזעהן אז דער defendant האט עפעס געטון, דאס הייסט hearsay, דו האסט א רעכט אין א criminal trial אז טאמער עימיצן קומט אריין צו זאגן עדות אויף דיר דארף ער אריינקומען אין קאורט דארף ער מיך קוקן אין פנים אריין, so the right to confront, I have a right to confront the witness against. Very nice, וויכטיג. יא. און דאס איז די זעקסטע, און די זיבעטע? איז סך אין די זעקסטע איז דא double jeopardy, מען טאר נישט צוויי מאל פאר די זעלבע זאך, טאר מען נישט, און so דאס איז די זעקסטע amendment, און די אכטע amendment איז no excessive bail and punishment, דאס מיינט אז ווען מען שפארט איין עימיצן, מען קען, די דזשאדזש קען נישט. They can't set bail, וואס מיינט אז. א רגע, כ'האב געוואלט שטאטער, ווען מען זעצט איין איינעם איז דא א געוויסע option אז דו גיבסט געלט קענסטו ארויסגיין. פאר מען גייט צו trial, so מען האט מורא אז דער מענטש גייט לויפן, ער גייט אוועקלויפן, so מען נעמט א משכון פאר אים, bail הייסט א משכון, so אז ער דארף דא בלייבן, די אכטע amendment שטייט אז מען טאר נישט מאכן די bail, די משכון אזויפיל געלט. און דאס האבן זיי אויך געטון צו טראמפ. יא, אבער למעשה ס'איז דא אזויפיל exceptions צו די rule אויך, וואס it's כמעט אזוי ווי מ'זאגט nothing left over of it. So דאס איז די. So די פיר איז ממש נוגע פאר די א מענטשנ'ס רעכטן. וואס איז די זיבעטע? האסט אויסגעלאזט די זיבעטע, ס'איז נישט נוגע I guess. די זיבעטע איז א jury trial אין civil cases, דאס מיינט אז טאמער ס'איז דא א civil case אזוי ווי כ'ווייס א business dispute אדער א. צוויי שכנים. יא, צוויי שכנים אדער כ'ווייס א car accident, א glitch, that's דאס הייסט civil, ווייל די צווישנשייד צווישן civil און criminal איז criminal שפארט מען איין איינעם, און civil איז נאר געלט געווענליך, so אין civil באקומט מען א jury trial אין civil, אזוי ווי אין א criminal case, אין criminal אין criminal אין די Fifth Amendment אויך שטייט אז ס'דארף זיין א. So אן די זיבעטע amendment וואלט דער civil חברה'מאן נישט געווען. נישט געהאט א רעכט פאר א jury trial. און א מענטש וויל ענדערש א jury ווי א judge? יא, געווענטליך. פארוואס? ווייל א jury איז ווי peers, זיי פארשטייען דיך, זיי טוען דאס נישט א גאנצן טאג. זיי קענען האבן אביסל רחמנות, א judge וואס זעט די זעלבע זאך יעדן טאג, פאר אים ס'איז נאר א number. אז דו האסט א car accident case און איינער האט אה, מיין רוקן טוט מיר וויי, א judge האט געזען א 5000 פון די זעלבע cases, he is not impressed. א jury, יא, אפשר קען זיי. לאמיך צו דיך רעדן אביסל וועגן די jury duty. פון וויפיל מענטשן באשטייט א jury? און פארוואס איך קען נישט קיין מענטשן פון קיין איינער פון מיינע friends, family, neighbors, associates, קיינער נאך קיינמאל נישט, כ'האב נאך קיינמאל נישט געזען זיצן קיינער ביי jury duty, איך ווייס אפילו נישט צו מען רופט אונז, וואס איז די מעשה מיט jury duty? וויפיל חברה זענען אין א jury? אסאך מאל זעה איך זעקס, אסאך מאל זעה איך 12, אסאך מאל דארף עס זיין unanimous, אסאך מאל דארף עס זיין נאר א רוב. So רעד צו מיר אביסל וועגן jury duty רבי יאסל. ס'ווענדט זיך אויף די case. אין א criminal case אין ניו יארק ס'דא 12 jurors. אין א רגע, האסט גע mention ט ניו יארק מיינט אז אין אנדערע states איז אנדערע numbers? יא, פלארידע ס'דא זעקס. גראדע איך מיין אז די Supreme Court האט יעצט גענומען א case וואס challenge ט די אז ס'דארף זיין 12 איבעראל. אין federal court איז דא 12, אין ניו יארק איז 12, און זיי דארפן זיין unanimous. דאס מיינט אז יעדער איינער דארף זיין אויף די זעלבע. אז ווען ס'קומט צו פאראורטיילן דארף יעדער מודה זיין אז. יא, אז ער איז guilty אדער not guilty. אלע 12 חברה? אלע 12 חברה have to agree. Okay. א רגע, אמאל אין Supreme Court איז דא א jury? כ'האב קיינמאל נישט געזען קיין jury אין Supreme Court, ס'איז נישט דא. וועלכע Supreme Court? די גרויסטע אין וואשינגטאן. די Supreme Court זייער דזשאב איז צו קוקן וואס גייט פאר אונטער אין די lower courts, און נאכדעם. So זאג מיר די רייע, וואס איז די אונטערשטע court? די state court איז די אונטערשטע? ניין ניין ניין, so ס'דא אין אמעריקע ס'דא צוויי systems פון court, ס'דא state court system און ס'דא federal. State court האנדלט מיט state law, so ס'דא צוויי מינע laws וואס איז that govern our lives every day. ס'דא state law וואס איז אין דא אין ניו יארק ס'קומט פון אלבאני, ס'דא די Assembly און די ניו יארק State Senate, נאכדעם האסטו די גאווערנער, נאכדעם ס'דא אויכעט federal law, federal law דאס איז וואשינגטאן די סי, so יעדע סיסטעם האט זיי אייגענע court system, so אין state court די נידריגסטע court הייסט גראדע די Supreme Court, why? כ'ווייס נישט, but די נידריגסטע, סתם צו create ן confusion, מענטשן זאלן נישט וויסן וואס טוט זיך מיט זיי. יא יא, איך רוף עס די full employment plan פאר lawyers, כדי מיר זאלן דארפן lawyers, so מ'דארף, anyways בקיצור, ס'דא. So זיי זענען די אונטערשטע. יא, די אונטערשטע court, נאכדעם. א רגע, so דאס זענען חברה וואס ווען איך באקום א speeding ticket קום איך אן צו זיי? ניין, א speeding ticket גייט געווענטליך פאר א village court אדער ס'דא עפעס א, ס'דא געווענטליך courts. So ס'דא village court און state courts און federal, so ס'דא דריי, מ'גייט דא אנטדעקן נאך, וויפיל נאך איז דא? אבער villages און local, דאס איז אין state. דאס איז דאס איז part פון די state system. די village system. יא. דאס איז נישט קיין federal court. Federal court דא אין מאנסי, די nearest federal court איז אין ווייט פלעינס. It's the Southern District of New York. אין די גאנצע country איז דא 94 federal courts. Court houses מיינסטו? ניין, ס'דא מער court houses, ס'דא 94 federal districts. District איז אזוי א geographic area. Okay, וואס נעמט אריין? יא, און אינעווייניג פון די דיסטריקט קען מען האבן צוויי court houses. ניו דזשערסי איז, די גאנצע state איז נאר איין דיסטריקט, און ס'דא דריי court houses אין ניו דזשערסי. ס'ווענדט זיך אין די geography. און אין יעדע court house איז דא וויפיל judges? ס'ווענדט זיך. אין federal court אין ווייט פלעינס איז דא כ'ווייס פינף זעקס federal judges, דאס איז appointed by the president and confirmed by the Senate, דאס מיינט אז די Senate זאגט יא, מען וויל אים. און זיי זענען, עס איז דא א נאמען, זיי בלייבן forever? For life, for life. וואס איז די נאמען פון דעם? Life tenure. Tenure הייסט דאס. Life tenure. און מען קען זיי נאר אראפווארפן אויב מען impeach ט זיי אין די Senate. יא, און נישט נאר impeach, מען דארף זיי רימאווען. און פארוואס זענען זיי tenured? פארוואס קען מען זיי נישט דארפן elect ן יעדע 5 יאר or something? ווייל די framers of the Constitution, זיי האבן געוואלט אז די justice system זאל נישט זיין subject to public pressure. מען וויל נישט אז א judge זאל דארפן טראכטן אז איך גיי מאכן אזעלכע ruling, דארף מען גייט מיך אוועק נעמען מיין דזשאב. און נישט נאר דעם, אבער אין די Constitution ס'איז דא צוויי protections פאר federal judges. איין זאך איז, they have life tenure, מען קען זיי נישט fire ן. און נישט נאר דעם, מען קען זיי נישט שיקן צו א אנדערע פלאץ פון די country. So טאמער דו האסט א judge אין ניו יארק, ער האט א הויז, זיין קינדער זענען אין school דא, און ער האט זיין גאנצע לעבן, און imagine מען האט געקענט זאגן, אה, מען האט נישט ליב דאס ruling, איך שיק דיר קיין אלעסקא. ס'וואלט געווען א פראבלעם. So די protection פאר א federal judge אז טאמער מען האט דיך appointed צו זיין א judge דא אין ניו יארק, און די Senate confirms you, בלייבסטו אין ניו יארק און דו בלייבסט פאר דיין גאנצע לעבן. פארטיג. So ס'איז אבער יא דא judges וואס מען vote אריין, פאר וועלכע vote איז? State court judges. און פארוואס גייט נישט דארטן אן די זאך אז מען וויל נישט מען זאל זיי פארשיקן? ס'איז טאקע א גרויסע פראבלעם. State court judges are subject to political pressure. און איך קוק עס יעצט אן, ס'איז געווען דארטן אין פולטאן קאונטי אין דזשארדזשע מיט פאני וויליס. און ס'איז געווען, ס'איז צוזאמגעפאלן אין front פון אים די גאנצע case, און יעצט ער האט עס נישט אוועקגעווארפן ווייל ער האט מורא ער איז א Democrat. און בפרט אין אן election year ווען ער לויפט, it's a very. It affects his judgment. יא, 100%. נישט נאר דעם, אבער so אין ניו יארק, מען האט עס פרובירט אביסל צו מאכן נישט אזא פראבלעם, so א judge האט א 14 year term, so טאמער ער איז אין year 2 אדער פון א 14 year term דארף מען נישט אזויפיל מורא האבן ווייל איך האב נאך 12 יאר, די עולם גייט פארגעסן. אבער נאכאלץ, זיי זענען politicians, זיי זענען politicians. Yep, they are, they are, but די federal judges נישט, זיי ווערן appointed דורך זיי זענען אויכעט politicians, זיי זענען אויכעט politicians, זיי אויכעט האבן you know זייער אייגענע biases, but ווי נישט ווי, they're not elected. איך הער. און ווען שטעלט די פרעזידענט אריין נאך judges? Once זיי שטארבן דארף מען ברענגען נאך? ס'דא דריי וועגן. איין זאך איז טאמער קאנגרעס passes a law וואס creates נייע positions פאר judges, דאס געשענט און ס'דא, מען רעדט וועגן דעם that now אז ס'דא אזויפיל cases that they need more judges, so דאס איז איין וועג. וואס אז זייער אסאך cases זענען backed up. יא, backed up, so מ'דארף מער judges, מ'דארף מער judges, so קאנגרעס קען pass א law איינצושטעלן מער judges, און ווען ס'געשענט דאס, דעמאלטס איז א vacant seat און די פרעזידענט קען appoint ען to fill that seat. די אנדערע וועג איז טאמער א judge נעמט וואס הייסט senior status. אין די federal system ס'איז דא judges וואס זיי ווערן אלט און זיי ווילן נישט ארבעטן full time, so זיי זאגן you know איך נעם senior status. Senior status איז איך בין נאכאלץ א judge, איך וויל נאכאלץ ארבעטן ווי א judge, אבער איך וויל נישט אריינקומען יעדן טאג, איך וויל נעמען אביסל vacation, איך וויל, געווענטליך ס'איז דא judges נעמען senior status ווען זיי זענען you know אין their seventies. אין ניו יארק אין די state system איז א mandatory retirement age 70, ביי 70. איז מען ארויס. אבער federally? Federally מען קען ביז מען איז 120. אזוי Ruth Bader Ginsburg. יא. So א federal judge זיין seat ווערט אפען ווען ער נעמט senior status. איינמאל וואס ער נעמט senior status, he's not a full time judge, דעמאלטס קען דער פרעזידענט אריינלייגן נאך א דזשאדזש. און ווען דער דזשאדזש שטארבט, automatically דעם זיכער ווען מען נעמט אים איבער. ניין. ווען דער דזשאדזש שטארבט איז ער האט נישט קיין אנדערע seat ווייל ער איז on senior status. אבער טאמער א דזשאדזש שטארבט ווען ער איז נישט אויף senior status דעמאלטס זיין seat ווערט empty און די פרעזידענט קען אריין. און די פרעזידענט ברענגט א נייע. But אויב לאמיר זאגן ער נעמט senior status און די פרעזידענט שיקט אריין איינעם דארטן זאל אים העלפן. יא, that's what you're saying? ניין. וואס מיינט דאס senior status? זיי נאכאמאל מסביר. Senior status איז like. ער ארבעט נאר מאנטאג און מיטוואך, so וואס געשען דינסטאג? ער ארבעט נישט. און טאמער ער באקומט א case וואס ער דארף ארבעטן שווער, געט ער עס פאר אן אנדערע דזשאדזש. אהא. געווענטליך. ס'איז גוט צו זיין א דזשאדזש. דו ווילסט איין טאג זיין א דזשאדזש אפשר? נע. דאס איז נישט דיין ambition. וואס איז יא דיין ambition? איך האב ליב צו זיין א lawyer. So ביסט געגאנגען ביסט געווארן א lawyer ווייל I'm a trial lawyer. דו האסט ליב צו ברענגען מענטשן וואס זענען אין trouble און דו גיבסט דאס גיבט דיך satisfaction אז you get them off. איך get them off. איך פרוביר צו represent ן מענטשן און listen, די government doesn't always get it right, אסאך מאל די government איז wrong. יא, מער ווי אסאך מאל. But איך וויל נישט פארקריכן. ס'האט מיר אנגעהויבן וועגן jury duty. ווי זעמיר אנגעקומען צו די דזשאדזשעס? איך געדענק שוין אפילו נישט. But איך האב מסביר געווען די אנדערע systems. יא. כ'האב גערעדט וועגן appellate judges, האב איך גערעדט וועגן א jury דא, וועגן א jury אין די Supreme Court זאגסטו אז ס'איז נישט דא דארטן, ווייל ס'איז נאר, ס'קומט נאר פאר ווי, אין וועלכע מינע courts? ס'קומט נאר, ס'קומט אן, א case קומט אן צו די Supreme Court נאכדעם וואס ס'איז געווען אין די אונטערע אין די lower court. Appellate הייסט עס? So ס'דא געווענטליך אין אמעריקע ס'דא דריי levels, ס'דא די אונטערשטע level איז די trial court, ווי אזוי מ'מאכט די trial, ווי די case פאנגט אן, נאכדעם. א רגע, דאס האסטו פריער געזאגט אז דאס הייסט די Supreme Court? אין ניו יארק הייסט עס די Supreme Court. נאר אין ניו יארק, okay. אין federal court מ'רופט עס די district court. District court. און דאס האט נאר איין דזשאדזש. Alright. נאכדעם וואס מ'וויל appeal ן, וואס מ'וויל appeal ן גייט מען ארויף צו, אין די federal court הייסט עס די circuit court. די circuit court, ס'איז דא 11 circuit courts איבער די country, און יעדע circuit court האט אינעווייניג פון זיי האבן זיי איך ווייס 5, 10, 15 districts. So ס'גייט אזוי ווי א pyramid. און דען נאכדעם וואס מ'גייט צו די circuit court גייט מען ארויף צו די Supreme Court, אבער די Supreme Court דארף נישט נעמען די case, די Supreme Court has, ס'הייסט א writ for certiorari, it's a Latin word, און א writ for certiorari איז about יעדע יאר ס'דא כ'ווייס 10,000 writs that get filed with the Supreme Court. Which means what? אז די Supreme Court שיקט עס ערגעץ? ס'איז, ניין, דאס מיינט אז ס'איז דא 10,000 cases וואס מענטשן פרעגן די Supreme Court please נעם מיין case. און פון די 10,000 cases וואס מ'ברענגט צו די Supreme Court ס'איז דא 80, 85 cases וואס די Supreme Court נעמט. That's it. That's it. So דאס איז אינטערעסאנט. און וואס געשעט מיט די cases וואס זיי נעמען נישט? Then וואס איז געשען אין די אונטערע court בלייבט. דאס בלייבט. דאס בלייבט. און וואס מאכט זיי decide ן יא צו נעמען א case און ווען נישט צו נעמען א case? ס'איז אסאך געשריבן וועגן דעם, אבער געווענטליך נעמען זיי cases וואס האבן א national import, דאס מיינט אז ס'איז א זייער important case פאר די גאנצע country. צו set ן די tone פאר יעדעם, די set ן די precedent, whatever, די law I guess. די אנדערע מאל וואס זיי נעמען cases אסאך מאל אז טאמער ס'איז דא אנדערע circuit court אין די country וואס זיי האבן אין די circuit court און אונז וואוינען דא יעצט אין די Second Circuit, די Second Circuit Court of Appeals, ס'איז דא צוויי court houses, איין court house אין downtown מאנהעטן, Foley Square, און די אנדערע איז גראדע אין קאנעטיקוט. און ווי איז עס אנגעקומען קיין קאנעטיקוט ווייס איך נישט, but אזוי איז עס. So ס'איז דא אין די district courts וואס זענען included אין די Second Circuit איז ס'איז דא פיר districts אין ניו יארק, Southern, Eastern, Northern און Western, ס'דא די District of Connecticut און ווערמאנט, ווי קומט ווערמאנט אריין איך ווייס נישט אויך, so ווערמאנט, קאנעטיקוט, ניו יארק, אלע זייער federal appeals גייען צו די Second Circuit Court of Appeals, ניו דזשערסי איז א אנדערע circuit, דאס איז די Third Circuit, so טאמער די Third Circuit קומט ארויס מיט א decision און זיי interpret ן. Federal law וואס מיינט אזוי, און דו האסט די Second Circuit וואס קומט ארויס מיט א decision אזוי. פון צוויי אנדערע cases. פון צוויי אנדערע cases, אבער ס'האנדלט מיט די זעלבע federal law, דעמאלס קענסטו נישט האבן אז federal law זאל מיינען עפעס אנדערש, אז דו גייסט אויף די Palisades Parkway און נאך exit 3 קומסטו אן צו ניו דזשערסי, די federal. האסטו אזא מין הלכה? יא, so, I mean, די גאנצע purpose פון האבן federal law ס'זאל זיין איין law איבער די גאנצע country. So קענסט נישט דאס האבן, so די Supreme Court נעמט די case און זיי מאכן די rule פאר די גאנצע עולם. So ס'דארף זיין פונקטליך פארשריבן צו קענען וויסן, hey, אונז האמיר שוין אזא case אין א אנדערע. יא. Okay, so די צווייטע level זאגסטו הייסט די circuit. און די העכסטע די Supreme, און וואס איז די ערשטע federal? District Court. District Court. יא. Okay, so דאס איז federally, און די state איז אויכעט דא דריי? יא. אין ניו יארק, אין טעקסעס מיין איך ס'איז דא פיר. So וועלכע דריי? די ערשטע הייסט? די ערשטע הייסט אין ניו יארק, אין ניו יארק הייסט עס די Supreme Court. נאכדעם האסטו די Appellate Division, which איז די, אזוי ווי מ'זאגט, די intermediate level of appeal, and then די highest court אין ניו יארק, אין אלבאני, רופט זיך די Court of Appeals. Court of Appeals. Which איז אין די federal system, די circuit court אויכעט הייסט די Court of Appeals. דאס הייסט די Second Circuit Court of Appeals, און דא אין ניו יארק די העכסטע court הייסט די Court of Appeals. Just צו create confusion, געזונטערהייט. מיך האבן זיי confused, איך וועל stick ן צו podcast ן צו זינגען. Okay, so יעצט, so אין די אלע levels איז דא different הלכות בנוגע jury? יא. So אין, אבער אין די federal און ניו יארק ס'איז דא די זעלבע זאך. אויף א criminal case האט מען 12 jurors, און אלע דארפן זיין unanimous, יעדע איינער דארף זיין, they all have to agree אז די defendant איז guilty אדער נישט guilty. דאס איז criminal. דאס איז criminal. Alright. Civil אין ניו יארק נאר זעקס, און ס'דארף נישט זיין unanimous. ס'קען זיין פינף פון די זעקס. איז גענוג. איז גענוג. How about אויב ס'נאר דא פיר? ס'נאר דא פיר, ס'נישט גענוג. ניין. So, ס'קען זיין ס'א hung, אדער ס'קען זיין אז it's gonna be. א mistrial. יא. און ווען קומט אויס אז די judge זאל אריין step? ס'קען אמאל זיין אז די jury מאכט אפ עפעס און די judge זאגט you know what, איך I don't like it, איך האלט ס'יא געווען אנדערש. אין א criminal case געווענטליך נישט. אסאך מאל פאר מען גיבט די case פאר די jury, נאך די גאנצע case, די lawyer קען מאכן א motion to dismiss. נאך די גאנצע evidence, די lawyer שטעלט זיך אויף, מען זאגט פאר די judge, judge, מען האט געהערט פון די prosecution's case, מען האט געהערט די גאנצע case, און איך בין געזעצן דא א גאנצע case, עס איז נישט דא געווען קיין evidence. איך האב געהאט אמאל אזא case ווי איך האב געהאט א client וואס מען האט אים ארעסטירט פאר א shooting, און די main witness פאר די prosecution איז אריינגעקומען דארט, און ער קוקט ארום, די prosecutor זעט, looking around the courtroom, דו זעסט דא דעם מענטש אין די courtroom וואס האט געשיסן? ניין איך זעה אים נישט. That's it, ס'איז נישט דא קיין case, ווייל ס'איז נישט דא עימיצער וואס ID איז די guy, אז ער איז דער, ער איז דער בעל דבר. So. You got him off? נאך די גאנצע case. גראדע די judge, געווענטליך די judges don't dismiss it, ווייל זיי ווילן זעהן וואס די jury גייט טון. טאמער די jury גייט זאגן not guilty anyways, וואס דארפן זיי נעמען זיך אויף זיין פלייצעס ארויסצואווארפן א shooting case? ווייסט, איך טראכט ביי מיך, ווער קומט אן צו jury duty? ס'איז low IQ חברה וואס עפענען יעדע piece of mail, און וואס זיי האבן נישט וואס צו טון מיט די צייט, און זיי, אה, א צעטל, די government זוכט מיך, איך גיי לויפן. פארוואס איז וויכטיג פאר מענטשן, especially פאר אונז אין די community אידן, צו זיין מער involved אין jury duty? It is so important, I mean, it's ממש, it's our opportunity צו מאכן זיכער אז די סיסטעם ארבעט פאר אונז אידן. איך הער יעדע מאל א חסידישע איד ער קומט אריין אין federal court מיט א קאפל און בארד און פיאות ער האט נישט קיין chance מען גייט אים איינשפארן. גיי אויף א jury, גיי נעם די, ווארף נישט ארויס די envelope, גיי דארט און טוה עפעס וועגן דעם. מען קען נישט ארויסווארפן א מענטש פון jury duty ווייל ער זעהט אויס אדער האט די זעלבע religion ווי די defendant, מען טאר עס נישט, מען טאר נישט ארויסווארפן א מענטש פאר jury duty פאר דעם. So גיי און serve on a jury. איך פארשטיי ס'איז זייער difficult, מענטשן האבן א דזשאב, מענטשן האבן א לעבן, אבער אסאך מאל. ווען מען גייט צו jury duty און מען זאגט פאר די judge, judge, איך האב child care issues, איך דארף זיין אינדערהיים ביי 4 אזייגער, אדער איך דארף זיין אינדערהיים מאנטאג אויף ביי 3 אזייגער, אסאך מאל they'll work with you. יא, ס'קומט יום טוב, איך קען נישט קומען יום טוב. ס'קומט יום טוב, ס'קומט ערב שבת, איך קען, אינמיטן ווינטער, איך קען נישט זיין נאך 1 אזייגער. מען ארבעט מיט די jurors. So די עולם זאל גיין, די עולם זאל גיין און די עולם זאל זיין אויף juries, אפילו נישט אויף א criminal case, אפילו א civil case, א car accident case, אז א איד האט זיך אפגעגליטשט און ער האט געשעדיגט, גיי זיין אויף א jury, העלף אים ארויס, ס'איז insurance company's געלט. איך הער, אין א criminal case איז עס נאך סאך מער וויכטיג, ווייל די רגע עס מוז זיין unanimous און דו ביסט דארטן דער איינציגסטע איד, און דו זאגסט ניין, איז פערטיג. That's it, mistrial. ס'גייט נישט צום judge, די judge גייט נישט יעצט אפמאכן, he doesn't get to decide anymore. ס'איז א mistrial. Mistrial. און מ'קען ראטעווען א לעבן. און נישט נאר דעם, so ס'הייסט jury nullification, דאס מיינט אז א jury, מ'האט נישט ליב די prosecution אדער מ'האט נישט ליב די case, און אפילו עס איז א 100% זיכער אז דער מענטש איז guilty, אז מ'האט נישט ליב די case, די jury האט די power אוועקצואווארפן, אויסצואווארפן א case. און אסאך מאל מ'קען, אה, דאס איז משוגע, דאס איז נישט קיין justice, אבער למעשה, די framers of the country, די founders, די reason why אז מ'האט א jury trial אין די Fifth Amendment, איז די jury trial system איז געמאכט געווארן צו זיין א רחמנות'דיגע סיסטעם. ס'איז א געלעגנהייט פאר די community, פאר די עולם צו זאגן, אפילו אז מען ווייסט 100% אז ער איז guilty, אבער איך האלט אין מיין הארץ אז דאס איז נישט גערעכט, דאס וואס איז פארגעגאנגען דא איז he is being overcharged, ער איז abused, און אונז גייט מאכן, דאס איז די most democratic system, דאס איז די איינציגע מאל וואס א מענטש האט די געלעגנהייט צו זאגן פאר א government official מיט אלע זיינע power, אנטשולדיגטס רבי איד, nope, not today. און מען האט די power, און די עולם באקומט א letter אין די mail און מען ווארפט עס אוועק, און דאס איז, און פארקערט אויך, טאמער מען האט א community און מען complaint אז ס'איז דא crime אין דיין community, און מען טוט גארנישט, און מען גייט נישט צו jury duty, דאס איז אויך דיין opportunity צו מאכן זיכער אז דיין community איז safe, so ס'גייט אויף ביידע זייטן. יא. און אז איך, לאמיר זאגן איך ענטפער יא דעם צעטל, alright, איך sign מיך אויף א jury, so באקום איך איין case, אדער איך ארבעט יעצט פון January ביז March איז אלע מיינע cases? ס'ווענדט זיך אז דו גייסט אריין פאר grand jury duty אדער דו גייסט אריין פאר סתם אזוי jury duty. געווענטליך ווען מ'קומט אריין צו, ווען מ'באקומט א jury notice, מ'שיקט צוריק די questionnaire, איך בין גרייט צו קומען. דא אין Rockland County, זיי געווענטליך האסטו, איך ווייס, א וואך that you'll be on call, טאמער מען דארף דיך, מען וועט דיך רופן, און טאמער מען רופט דיך, מען זיצט אין א גרויסע room דארט, און אז ס'איז דא א case וואס מען דארף jurors פאר, ברענגט מען אריין אינעווייניג אין די courtroom, און געווענטליך די judge פרעגט שאלות פאר די jury, טאמער עימיצער האט medical issues אז ער קען נישט זיין דא, האט appointments, ארבעט, איך ווייס, און מענטשן געבן אלע מיני פארשידענע excuses ארויסצוגיין פון jury, איך גראדע די וואך האב איך, I picked די jury אין on a case, און מענטשן האבן נישט קיין בושה, זיי גייען, מען שטעלט דיך אויף, איך בין א racist, איך בין א דאס, איך בין א יענץ, מען געט excuses. דו קענסט מיך נישט trust ן, איך בין א באקאנטע ליגענער. איך בין א באקאנטע ליגענער, איך האב ליב police officers, איך מיין אז יעדע police officer קען נישט זאגן א ליגען, אדער פארקערט, איך מיין אז יעדע police officer זאגט ליגען. I heard every excuse in the book. And they get off right away? ס'ווענדט זיך, אדער אז ס'איז דא א judge וואס doesn't buy it, then the judge gives them a hard time, טאמער נישט, then יא. פאר דעם איז טאקע דא א אנדערע עצה, that you just ignore the piece of mail. Right, true, but למעשה, דאס איז, אזוי ווי איך זאג פריער, דאס איז. You're shooting yourself in the leg, if you want help the community, ווילסט העלפן דיינע ארומיגע, זיי involved און זיי דארטן. אין יעדע community העלפט זיך, מען העלפט די אייגענע. איך פארשטיי, זאגסט אז ס'איז דא א, לאמיר זאגן א Chinese חברה'מאן אין די jury, און ס'איז דא א, וויאזוי רופסטו עס, א plaintiff הייסט עס? דער וואס מ'זיצט. אדער א defendant. א defendant וואס איז אויך א Chinese guy, ער גייט זיך פאר אים אננעמען ווייל פערטיג. מענטשן נעמען זיך אן פאר. אזוי ארבעט די וועלט. אזוי ארבעט די וועלט. און sign דיך אויף און דו נעם דיך אן פאר דיינע local community מענטשן. יא. איך הער, איך הער, so דו, so דו, דו, דו זאגסט אז דאס, ס'איז צריך תיקון אין אונזער community, די jury duty. א גרויסע תיקון. קוק אן, א חלק פון אונז ווארפט אוועק די piece of mail נישט ווייל אונז וויל מיר נישט גיין, פשוט אונז קען מיר נישט ליינען קיין ענגליש. פארשטייסט? מען מיינט אז מען דארף נאך טעקסט, איך וויל עס אפילו נישט אנקוקן. מען דארף נישט ליינען גארנישט, מען דארף נאר הערן. לאמיר דיר פרעגן, ס'האלט דאך אין איין ארויסקומען נייע technology, ס'איז דא נייע זאכן, tech, וואס מ'נוצט היינט צו קענען ברענגען evidence, זאכן וואס איז נישט געווען אמאל פאר 10 15 יאר צוריק וואס העלפט, וואס למשל? צוויי זאכן, צוויי דריי זאכן וואס איך זעה אסאך, און איבער מיין career איך האב געזען אז ס'איז exploded, video, surveillance video, ווי מ'גייט יעדע שריט און טריט ס'איז דא video cameras. It's getting harder and harder to get away with a crime, ווייל ס'איז דא video cameras איבעראל, נישט נאר דעם, אבער זיי האבן facial recognition software, און אסאך מאל איך האב cases, 5 10 יאר צוריק וואלט איך געהאט א case אז מ'האט געהאט א case מיט ווידיאו, wow, איך געווען ווען איך האב אנגעהויבן צו זיין, ווען איך געווען א prosecutor, אז איך האב געהאט א robbery case און ס'איז געווען א ווידיאו און מ'האט געקענט זען וואס איז געשען דארט, ס'איז געווען די בעסטע case וואס מ'קען האבן, יעצט יעדע case האט ווידיאו, און נישט נאר דעם, איך בין א defense attorney, און זיי, די police, they collect hours and hours, שעה'ן לאנג פון ווידיאו, איך זיץ דארט אזוי איינס צוויי אזייגער צופרי, איך זיץ פאר front פון א קאמפיוטער, מען דארף אלעס קוקן, ווייל מען ווייסט נישט וואס גייט זיין דארט, so דאס איז ווידיאו, every single case. ס'דא אמאל וואס ווידיאו איז inadmissible הייסט עס? יא. ווייל כ'זעה יעצט איז געווען אזויפיל ווידיאו ווי מיט די stuffing די ballot boxes און וויאזוי מ'האט גע דאס און אלע די court האט עס ארויסגעווארפן כ'קען נישט קוקן אויף דעם ווידיאו עס איז נישט אינטערעסאנט דאס. Inadmissible מיינט אז אין א trial מ'טאר נישט אריין געבן מ'טאר נישט ווייזען די ווידיאו פאר די jury, געווענטליך ווידיאו וואס ווייזט די crime דאס גייט זיין admissible. די צווייטע technology וואס איז? איז body camera, דאס איז אויך ווידיאו אבער דאס איז body camera, דאס איז די biggest game changer, ממש א game changer. 10 יאר צוריק איז עפעס האט געשען, די officer אריינגעקומען ער האט געזאגט אה איך האב געווען דארט, איך האב דאס געזען, אז עס איז געווען דא אין ראקלענד קאונטי האט מען אים געגלייבט, אז עס איז געווען אין קווינס אדער ברוקלין האט אים נישט געגלייבט, און פארטיג, אזוי האט ער געגאנגען. איך געדענק אמאל איך בין אויך געווען א prosecutor, איך ווייס עס איז going back 7 יאר צוריק, they were doing a pilot program, they was, די NYPD האט אנגעהויבן צו טראגן body cameras, און עס איז געווען אמאל, so איך האב געהאט א case מיט די police, די איך ווייס patrol, 2 אזייגער צופרי, און זיי זעען א קאר, און די קאר האט איך ווייס broken tail light, איך ווייס, they go they pull the car over, מען שטעלט אים אפ, police walk up to the door, מען קוקט אריין און מען זעט א gun וואס זיצט אינמיטן אין די center console. So, מיר גערעדט פריער וועגן די Fourth Amendment. איינע פון די exceptions פון די Fourth Amendment אז מען דארף נישט קיין search warrant איז טאמער די police זעען עפעס evidence פון א crime פון א vantage point, דאס מיינט פון א פלאץ וואו זיי מעגן זיין, און זיי קוקן אריין צו א פלאץ וואס זיי טארן נישט זיין, דאס מיינט אין א קאר, און מען זעט עפעס וואס איז evidence פון א crime, דעמאלטס אז טאמער אז דו זעסט עס, דעמאלטס קען איך אריינגיין אן א search warrant. So every single police officer זיי ווייסן פון די rule, so אלעמאל פרעגן זיי, אה, איך האב אפגעשטעלט די קאר, איך האב אריינגעקוקט, I walked up to the window, איך האב אריינגעקוקט אין די פענסטער און דא זעה איך drugs, דא זעה איך א gun, דא זעה איך, right אין די center console. האב איך געווען א prosecutor און איך האב זיי געפרעגט, איך האב עס גערופן די guns and drug console, די center console, because יעדע case, יא ס'איז געווען, ס'איז ממש, I walked up there און איך, ס'איז ווער, וואס פאר א משוגענער, ווען די police שטעלט אים אפ נעמט ער ארויס זיין gun און ער לייגט עס דארט כדי דו זאלסט עס זען, come on. און די juries, they didn't believe the police officers, they never believe the police officers. איינמאל וואס ס'קומט ארויס די body cam, יעצט קען מען זען. ס'איז נישט דא קיין חכמות. ס'איז נישט דא קיין חכמות. So איך געדענק די case, און טאקע ס'איז געווען די body camera, they walk up to the window, און דארט זיצט די gun. I told the police officer, טאמער אז ס'וואלט נישט געווען קיין ווידעא, וואלט איך. I would not believe you. וואלט איך נישט געגלייבט. וואלט איך נישט געגלייבט. איך וואלט געטראכט אז ס'איז just אן excuse אז דו האסט געוואלט זיין powerful איבער דעם individual. יא, יא, יא. So body camera, game changer. און נישט נאר דעם, but it's, ס'איז א benefit both פאר די פאליס און אויכעט פאר די defendant. ווייל אסאך מאל פאר די defendants איז דא זאכן וואס געשענט אויף די body camera וואס מען זעהט אז ס'איז נישט געווען כשר, און אסאך מאל ס'איז דא זאכן פאר די פאליס און ס'איז נישט דא קיין חכמות, it's on video, that's it. די bikers האבן אויף זייער helmet, ס'איז דא dash cams אין די קאר, ס'איז א different, ס'איז א different world היינט, מ'קען נישט טון וואס מ'וויל. יא. דו האסט גע mention ט, איך וויל צוריק גיין, ביסט געווען א prosecutor, פארצייל מיר אביסל וועגן דיין career, וויאזוי ביסט געגאנגען אין law school, נאך law school ביסטו, וויאזוי האט זיך עס אנטוויקלט, ווי לאנג טוסטו שוין דאס? 10 יאר. 10 יאר, נישט אזוי לאנג. נישט אזוי לאנג. נישט אזוי לאנג. יא. So איך בין געווען א prosecutor פאר 5 יאר. א prosecutor איז ווער? ווער האט דיך גע hire ט צו זיין א prosecutor? ווי האסט דיך איינגעשריבן פאר דעם דזשאב? ווען איך האב געוואלט זיין א prosecutor אין law school, פאר די Queens DA's office איז געווען דארט, כ'ווייס, 2000 applicants, און זיי האבן גענומען 20. דארף זיין זייער lucky. יא. און צו זיין א prosecutor איז כאילו א privilege, ס'איז גוט באצאלט, פארוואס וויל מען זיין א prosecutor? ס'איז פאר experience? צו באקומען experience. אהא, און א prosecutor מיינט אז דו ארבעטסט פאר די state? יא. און דו מאכסט זיכער אז אראפצונעמען criminals פון די street, that's basically what you do. Yep. און דו דארפסט דיך טענה'ן מיט טייערע lawyers so to say, ווייל די חברה קומען אן מיט א law firm, און דו ביסט פון די state, און דו דארפסט דיך אויסטענה'ן מיט די, אהא, און usually מסתם די גרויסע באצאלטע lawyers זענען בעסער פון די state officials וואס מען שטעלט נייע חברה. געווענליך, און נישט נאר דעם, יא, ווייל ס'איז געווענליך די prosecutor איז א נייע חברה. So מ'האט נישט קיין experience. So דו ביסט געווען א פרא, ביסט געווען אויס, ביסט געווארן אויסדערוועלט 20 out of 2000, congratulations. שכוח. So ווי לאנג ביסטו געווען א prosecutor? 5 יאר. 5 יאר, so די האלב פון דיין career ביז יעצט ביסטו געווען א prosecutor. און וואס האט דיך דאס אויסגעלערנט, זיין אין prosecution? מען ווייסט ווי אזוי די אנדערע זייט טראכט. You have to really, מ'דארף זיין אין די מח פון די prosecutor. און יעצט קען איך זאגן פאר מיין client, איך ווייס וואס זיי גייען טענה'ן, איך ווייס ווי אזוי זיי גייען present ן די case, איך קען דיך זאגן ווי אזוי ס'גייט זיין, I've seen this show before. So לאמיר עס נעמען פון דעם angle, אהא אהא. אדער take a plea. Alright, איך ווייס ווי אזוי ס'גייט זיך אויסקאכן, it's not gonna look good for you, דאס איז די בעסטע option. יא. So נאך 5 יאר נאכן זיין א prosecutor האסטו decided האסט געהאט גענוג? יא. און it's time to go move more forward. וואס וואלט געווען א step העכער פון דעם? אדער א דזשאדזש, אדער. א דזשאדזש, but דו ווילסט דאך נישט זיין א דזשאדזש, דו ווילסט focus ן אויף law, so ווי ביסטו געגאנגען נאכדעם? So איך בין געגאנגען נאכדעם, פאר אפאר חדשים האב איך געארבעט פאר א civil firm וואס האט געמאכט lawsuits צו sue ען מענטשן, גליטשן. So האסט ארויסגענומען א phone book, וואס האט ער גוטן, איך הייס יאסל אמסל, איך בין געווען פאר 5 יאר א prosecutor. נישט אזוי, אבער כמעט. כמעט, איך האב גערופן שרגא פייוול גאלד, איך בין א זינגער, נעם מיך אריין אין שורה, ס'איז that simple. So דו האסט געארבעט פאר א law firm? יא, פאר אפאר חדשים, און איך האב שוין געזען דה דאס איז נישט פאר מיר, איך האב נישט ליב די civil stuff, איך האב מער ליב די criminal stuff, נישט פאר דעם, איך האב געהאט נאך, איך געהאט ביי that time שוין 5 יאר experience מאכן criminal, so אוועקצולויפן פון א זאך וואס איך ווייס און איך וויל. אנהייבן פון פריש. און אנהייבן פון פריש. פארוואס? נו, גיי צו א געהעריגע law firm און גיי צו criminal זאכן. ס'איז נישט דא אזויפיל law firms וואס מאכן criminal. געווענטליך. פארוואס טאקע נישט? ווייל especially מיט די state, ס'איז נישט דא אזויפיל געלט צו האבן א גרויסע firm, נאר אין federal. Federal קענסטו האבן גרויסע firms, ווייל ס'איז דא גרעסערע cases דארט געווענטליך. So פארוואס איז דיר נישט געווען פאר דיך א option צו גיין federal און focus ן ווייטער אויף criminal? ווייל איך האב נישט געוואלט ארבעטן פאר אן אנדערע. איך האב שוין געארבעט פאר א government agency, און די government agency, יא, מ'האט די policy, מ'האט די באלעבאס, מ'האט די, יא. דאס איז נישט, און דען איך בין אריינגעגאנגען און ארבעטן פאר א private firm, און די זעלבע זאך געווען, ס'דא די policy, דארפסט עס טון אזוי, דארפסט טון אזוי, האב איך שוין גלייך געזען, ס'איז נישט פאר מיינע נערוון, איך וויל זיין מיין אייגענע באלעבאס, און יעצט האב איך מיין אייגענע firm. אה, איך האב נישט געוואוסט דאס. יא, איך האב מיין אייגענע firm, און איך בין דער באלעבאס יעצט. איך פארשטיי, so פארדעם, so נאך אפאר חדשים האסטו געזען אז you don't like די civil זאך, so וואס האסטו געטון נאכדעם? So איך טו נאך אלץ civil ארבעט אביסל, אבער but. דיין passion איז נישט דארט. ניין, מיין passion איז נישט דארט, מיין passion איז מיט די criminal. So נאך אפאר חדשים, וואס איז געווען די נעקסטע step? האב איך אנגעהויבן מיין אייגענע firm. האסט געזאגט פאר דיין, אה, that's it, נאך אפאר חדשים ביסטו גלייך אריינגעגאנגען אליין. גלייך אריין, יא. So ווען ביסטו געווען אן assistant district attorney? אין די beginning of my career. ווען איך בין א prosecutor איז אן assistant district attorney. יא, פארשטייסט. איך האב דאך נישט געוואוסט אז דאס איז די זעלבע זאך. די זעלבע זאך. So א district attorney איז אויך א prosecutor, but ער הייסט א district, ער איז דער ראש מדריכים פון יעדעם איינעם, און נאך האט ער assistants, דריי 400 assistants זאגסטו. יא. און זיי הייסן prosecutorס. יא. Prosecutor איז אזוי ווי מ'זאגט א generic term, it's יעדע מענטש וואס represent די government איז א prosecutor אין א criminal case. אהא. So נאך אפאר חדשים האסטו געזאגט איך וויל נישט ארבעטן פאר די קאמפאני, איך האב נישט ליב civil, וואס האסטו געטון נאכדעם? האסטו געגאנגען צו א accountant, געעפנט א קאמפאני? יא. Simple as that. Simple as that. וויאזוי הייסט דיין קאמפאני? Law Offices of Joseph Z. Amsel. זייער creative. Very creative. גראדע lawyers טארן נישט האבן קיין trade name אין ניו יארק. מ'טאר נישט האבן, סאו יו קענט העוו א נעים פון א law firm, best lawyer dot com, אדער you know, best lawyer. פאר דעם רופן זיי זיך וועסט. אונגאר אשכנזי רובינפעלד and Company. יא, אדער מ'איז א partnership, אדער מ'איז א solo practitioner, מ'טאר נישט האבן קיין trade name. So דו האסט דיר געמאכט א נאמען, יאסל אמסל lawyer, און האסט דיך advertised אז דו נעמסט אן cases, און cases האבן אנגעהויבן אריינצוקומען? ברוך השם. פשי מורא'דיג, האסט מענטשן וואס ארבעטן פאר דיר? יא. און האסט like א בילדינג וואס הייסט דיין דאס, און דו ביסט like די הויפט lawyer דארטן? און cases קומען אן צו דיר און דו טיילסט עס פאר די, דו זאגסט אה דו ביסט א גוטע חברה מאן פאר די case. געווענטליך ווען א case קומט אריין, ס'קומט אריין ווייל מענטשן הערן וועגן מיך, so מ'וויל מיך. Right. It's not so easy to. צו מנוע, אזוי ווי א barber האט אסאך מענטשן, איך דארף דיך. איך דארף דיך. Yes, I get it. I totally get it. פארצייל מיר עפעס א גוטע success מעשה, something you got somebody, דו האסט געטראכט אז this guy is going down, but you know what, challenge accepted, I'm gonna get him off. כ'האב געהאט א case לעצטע נאוועמבער, ס'איז געווען א מענטש, גראדע איז געווען א זייער pretty sad story, ער איז געווען א אן Olympic athlete, דאס מיינט he was a runner, ער האט באקומען א scholarship פאר א זייער prestigious college. פאר ווער ס'ווייסט נישט, מ'ווייסט נישט אלעס, א scholarship מיינט אזוי ווי. א scholarship מיינט אז מ'באצאלט דיך צו גיין אין די school, מ'געט דיך free tuition צו גיין דארט ווייל דו קענסט גוט לויפן אדער ווייל דו קענסט גוט שפילן א ספארט, כ'ווייס, און ווייל די colleges ווילן מענטשן וואס קומען אריין דארט ווייל זיי ווילן, זיי האבן competitions מיט די אנדערע colleges, so ער איז געווען א. ער האט באקומען א scholarship. ער האט באקומען א scholarship צו לויפן פאר א קאלעדזש, א גרויסע קאלעדזש, און ער האט געוואלט אריין גיין אין די Olympics צו זיין אן Olympic runner. איין שיינע טאג האט ער אנגעהויבן צו לויפן, he hurt himself, ער האט געמאכט א גוטע injury, און דאס איז כ'ווייס פופצן צוואנציג יאר צוריק, מען האט אנגעהויבן צו שטופן pain kills. Painkillers, pills. So דא שטייט א 18 יעריגע בחור א לויפער ער איז באקומען א scholarship און ער צוברעכט זיך די פיס. יא. So האט מען אים אנגעהויבן געבן medication אז ער זאל נישט פילן די פיס. יא, he got hooked אויף drugs, און נאכדעם ווען די דאקטער וויל נישט געבן נאך א prescription נעמט מען illegal drugs, און נאכדעם ס'גייט אזוי, און אזוי ס' snowballs. און ווען האסט נישט קיין געלט און האסט נישט קיין דזשאב און האסט נישט קיין degree ווייל ער האט ארויסגעגאנגען פון school, וואס געשענט? You turn to crime. ס'האט אנגעהויבן צו זיין א burglar. ער איז נישט געווען קיין צו גוטע burglar because מ'האט אים געהאלטן אין איין כאפן. So מ'כאפט אים איין מאל און מ'שפארט אים איין פאר 2 יאר, יעצט האט ער א record. קומט ער ארויס, זעלבע זאך, צוריק צו די drugs, ס'איז א קרענקשאפט, יא. איינגעשפארט נאכאמאל, נישט נאר דעם, די צווייטע מאל וואס האט אים איינגעשפארט, ער האט אריינגעגאנגען צו א off duty police officer's home, און מ'האט אים כמעט געהארגעט דארט, but so מ'האט אים איינגעשפארט. רגע, at this point of his life ביסטו שוין involved? ניין, איך ווייס פון גארנישט. מ'האט אים איינגעשפארט, קומט ער ארויס נאכאמאל, עוד חו, די זעלבע זאך. מ'שפארט אים איין נאכאמאל. א דריטע מאל. די דריטע מאל. די דריטע מאל יעצט, he's facing life, life in prison. פאר burglary. פאר burglary. פארוואס? ווייל ס'איז שוין א occurring זאך, די guy איז. יא, ווייל אין ניו יארק די crime פון פאר burglary אין א residential home איז א violent felony, אפילו מען מאכט נישט קיין violence, אפילו nobody gets hurt, ס'איז נאך אלץ א violent felony, און טאמער מען האט דריי violent felonies אין 10 יאר, שפארט מען אים איין פאר life. אזוי? אזוי, three strikes and you're out. So, this is very very harsh. So מ'האט אריין, so מ'שפארט אים איין, און די דריטע מאל האט ער אריינגעגאנגען צו א איד'ס הויז אין פאר ראקעוועי. האט ער אריינגעגאנגען און ער קומט אריין דארט, ס'איז געווען כ'ווייס 2 אזייגער צופרי, און דער איד קומט אראפ און ער זעט אים, און ער קוקט אויף אים און ער זעט אים און ער לויפט ארויס. ער גלייך, ער רופט 911, און, I mean, alleged, עמיצער קומט אריין אין זיין הויז, און בקיצור, מען רופט 911, מען זעט מיין client, ער לויפט ארום, איך ווייס אין די גאס, און he matches the description, although the 911 caller, די איד האט געזאגט אז איך ווייס ער איז 5 foot 8. מיין guy, my client is like 6 foot 4. So this is, so מען שטעלט אים אפ, ער לויפט אוועק, מען ארעסטירט, מען ברענגט צוריק די איד, און מען זאגט, אה, ווער די, זעסט דער מענטש? און ער שטייט דארט, און ס'איז דא פינף זעקס policemen around him, און ער שטייט דארט מיט די handcuffs, so אוודאי גייט מען זאגן אז ער איז דער מענטש. So מען האט אים איינגעשפארט, they charge him with burglary, and ס'ווארט אים אפ life יעצט. Now they want life. So we go to trial. א רגע, so דא call ט ער דיך אן? יא. So זיינע lawyers וואס ער געהאט ביי די ערשטע צוויי מאל האט ער נישט געדארפט? ער האט גענומען א plea. אהא, און ער באקומען טאקע jail time 2 יאר. יא, צוויי. און דעם מאל קען ער נישט נעמען א plea ווייל ס'ווארט אים אפ life. That's it. אה, so he has to fight for his life צו זאגן אז דעם מאל איז עס נישט געווען אים. יא. ווייל אז נישט גייט ער אין jail for life. So דא מוז ער איינשפאנען א עכטע גוטע lawyer, דא דארף ער help. ער האט נישט קיין געלט אבער וויאזוי קען ער דיך באצאלן? ער האט משפחה, מען האט אים געשיקט צו rehab און געקומען און געגאנגען. ער האט family, ער האט support. אבער עס האט נישט געארבעט. דו נעמסט אמאל אן jobs pro bono? אמאל, אמאל. האסט אמאל איינמאל אין 5 יאר? No, איך נעם. ניין, ווייל ביי זינגערס אין די entertainment business איז זייער אזוי, גיי זינג פאר א חולה, גיי זינג אין תפיסה, גיי זינג פאר א patient hospital. It's, I mean, איך האף מען זאל עס נישט דארפן טון, עס זאל נישט זיין קיין patients, but it's like a given אז אונז געבן מיר pro bono, אונז געבן מיר צייט. But אין די lawyers מיין איך איז אויך דא like א pro bono case. ס'ווענדט זיך. ס'ווענדט זיך אין וואס, אויב דו האסט איבעריגע צייט אדער אויב ס'איז א איד. יא, און ס'ווענדט זיך וואס איז די cause. אויב דו האלטסט אז יענער איז עכט אומשולדיג, לאמיר זאגן, דיין הארץ זאגט דיר עפעס, so you just, I'm taking this on the house. Anyway, so די case איז אנגעקומען צו דיר, ראטעווע מיך. So, we went to trial, not guilty. How? How? ווייל למעשה גערעדט, ס'איז געווען. אין this case קענסטו אים נישט צורעדן, האלא, דו מוזט גיין צו. ניין, איך האב געשאפט פאר אים א גוטע deal, איך האב געשאפט פאר אים 7 יאר אן קיין life. האב איך נישט געוואלט, ס'איז געווען א גאנ, ער האט געהאט א מעשה. So אפילו ס'איז שוין די דריטע offense וואס מ'דארף אים געבן יעצט life, קען קומען אזוי א גוטע lawyer ווי דיר זאגן, הער מיך אויס, I'm getting you only 7 years. But ס'קען נישט גיין צום trial. יא, אבער ער האט נאך אלץ עס גענומען. ער, זיין family מסתם, ס'איז נישט ער. ס'ווענדט זיך, ס'ווענדט זיך. אסאך מאל די family זאגט נעם עס, נעם עס, נעם עס, און ער וויל איך זאל עס נעמען, איך גיי זיצן. But if you don't take it, גייסטו for sure 7 יאר אין תפיסה. יא. און אויב נעם איך עס, רעדט מען זיך איין, אפשר וועל איך זיין ווערן געראטעוועט. יא. So, דו האסט אים advised, ער זאל נעמען דעם deal? יא. דו האסט אים advised, נעם דעם נעם עס, deal. נעם עס, נעם, you wanna roll the dice? ער איז דאך שוין פריער מסביר געווען אז די court האט נישט קיין כח צו דעם משוגעת, דו גייסט waste ן מיין time, איך גיי דיך צום סוף איינזעצן. יא. So you're going. ביי אים איז געווען mandatory, דאס מיינט אז מען האט אים געדארפט איינשפארן, די מינימום איז 16 יאר און די maximum איז life. און נישט נאר דעם, אז מען שפארט אים איין נאר פאר 16 יאר, ווען ער קומט ארויס איז א lifetime parole. דאס מיינט אז 35 יאר אלט איז ער געווען, די rest, טאמער ער באקומט א speeding ticket, שיקט אים צוריק אין prison. Wow. דאס איז זייער אינטערעסאנט, און דא שטייט אזא מין אינגערמאן, alright, און ער זאגט דיך, איך וויל נישט גיין צו trial. ער זאגט יא, איך וויל גיין. איך וויל יא גיין. It wasn't me, ס'איז נישט מיך. און פארטיג. און ער ווייסט אז ס'איז ער, און דו ווייסט אז ס'איז ער, און ער זאגט איך קען נישט נעמען די 7 יאר. איך ווייס נישט אז ס'איז געווען אים. איך. כ'ווייס נישט, איך בין נישט געווען דארט. The jury didn't believe this guy, די איד, אז ס'איז געווען אים. 6 foot 4 און 5 foot 8 איז א גרויסע גרויסע difference. יא, 6 inches difference. So אין דעם איז עס געווען, that's why it got dismissed וועגן דער רופער האט געזאגט עס איז 6'4. די jury האט נישט געגלייבט אז מ'קען מאכן א טעות. אז מ'קען מאכן אזא גרויסע טעות. So basically מ'האט אויפגעשפילט די phone call, די 911 call, און מ'האט געהערט ווי דער מענטש זאגט, "I don't know, he's 6'4", און דער guy איז 5'8, אדער פארקערט. און לכבוד דעם איז ער געווארן. יעצט, דו קענסט אים דאס נישט זאגן, right? דו קענסט אים נישט זאגן, האלא, די 7-יאריגע deal וואס איך האב דיר געברענגט איז נישט אזא גוטע deal, ס'איז דא א בעסערע deal, אז ס'איז דא די phone call מיט די טעות און די jury גייט דיך find ן. ניין. קענסט אים דאס נישט זאגן, ווייל דאס איז like א off chance, יו קענט טעיק דעט טשענס. איך אייביג, איך ווייז זיי די evidence. דאס איז די evidence, אז מען גייט צו trial, אזוי גיי איך טענה'ן, אין best case, 50-50, maybe, but ס'איז אייביג די client's decision. אז די client וויל נעמען א plea, נעמט ער א plea. It's his life. It's his life. So ער איז געגאנגען against דיין advice, און ער האט געזאגט איך וויל יא גיין פאר א trial. און דו האסט אים געזאגט, okay, it's your right, let's go for a trial. I'm gonna give you a good trial. Gonna give you the best I can. ס'איז זייער הארציג, ס'איז מורא'דיג emotional, like, ס'ליגט אויף דיך כאילו. Wow. און ס'קומט אן צו די טאג פון די trial, און מ'שפילט אויף דעם tape. ס'איז געווען א 2 וואכעדיגע trial, מ'האט אריינגעברענגט witnesses און כ'ווייס. און לכבוד דעם, ווייל דער רופער האט געמאכט א טעות, מ'קען נישט וויסן אז ס'איז אים, און מ'האט אים נישט אנגעקלאגט. און וואס איז די מעשה מיט אים? ווי לאנג צוריק איז שוין געווען? צוויי, זאגסטו נאוועמבער דאס? גלייך וואס ער ארויסגעקומען, געגאנגען אין rehab, און איך האף אז ער גייט. איך האף אויך אזוי. אבער דאס איז אן example פון א case, ווייל אפילו אז ער וואלט געווען א 100% guilty, life, דאס איז די גאנצע אויפטו פון די jury system, אז א jury קען זאגן, you know what, אפשר יא, אפשר נישט, אבער איך בין נישט א 100%, it's not beyond a reasonable doubt, which is the standard. און זיי קענען override ן. יא. מורא'דיג. מען גייט אים געבן א chance. פאר מיר גיימיר דא פארשליסן, וויל איך דיר פרעגן נאך איין קשיא. צו זיין א lawyer איז עס צוטיילט, איך קוק עס אן אז פון איין זייט האסטו א דזשאב, איינער קומט צו דיר, ער באצאלט דיר געלט, get me off פון whatever prison time אדער וואס איך דארף טון, און you wanna be good at it, און you wanna be good for your clients, פון איין זייט, פון די אנדערע זייט איז אויך דא law, ס'איז דא morals, און אז ס'קומט אן צו דיר איינער criminally, לאמיר זאגן א killer, און דו ווייסט אז ער האט אים דערהארגעט, לאמיר זאגן ווייל ס'איז דא cameras, און ער דארף א lawyer, און you get him off, דו ביסט א גוטע גוטע חברה מאן, און you get him off, פון איין זייט פרייסט דיך אז ער האט באצאלט און you got him off, he got his money's worth, פון די אנדערע זייט ליגסט ביינאכט אין בעט און דו טראכסט ס'דא א killer out there וואס איך האב אים ארויסגעלאזט, so how do you balance, how do you find the balance צו קענען, just צו קענען ווייטער לעבן with yourself? This is a very very common question. So די גאנצע אמעריקאנישע criminal justice system איז געבויט געווארן אויף איין זאך, אויף איין principle, אז ס'איז בעסער צו לאזן א 100 שולדיגע מענטשן גיין free, צו איינשפארן איין innocent מענטש. ווייל איינצושפארן א מענטש וואס האט נישט געטון די crime, I mean דאס איז the worst thing. דאס איז איין זאך. די אנדערע זאך איז, די גאנצע criminal justice system איז וואס הייסט א adversarial system. א adversarial system מיינט אז ס'איז דא צוויי זייטן, און יעדע זייט דארף זיך שווער טענה'ן פאר זייער זייט. און די jury, זיי מאכן די ultimate decision, זיי מאכן די decision. ווען מען האט א system ווי ביידע זייטן טענה'ן און ס'איז דא א impartial jury, ס'איז נישט מיך, דאס איז די system, און נישט נאר דעם, די government דארף, they have to have the evidence, אז ס'איז נישט דא קיין evidence טאר מען נישט איינשפארן א מענטש, אפילו אז איך אין מיין הארץ איך ווייס, איך טראכט, דאס איז נישט גענוג. מוז זיין beyond reasonable doubt. ס'מוז זיין beyond a reasonable doubt, און אז די government האט נישט גענוג evidence, so איך represent נישט נאר די individual client, איך represent די system, איך represent די principle, די principle איז אז מען טאר נישט איינשפארן א מענטש וואס ס'איז נישט דא קיין גענוג evidence, און אז ס'איז נישט דא גענוג נאך evidence, that's it. איך זאג פאר די prosecutor, טוה א בעסערע דזשאב! ברענג מיר בעסערע evidence. ברענג מיר בעסערע, און אז דו האסט בעסערע evidence, זאג איך פאר מיין client, נעם א plea! Alright. נעם א plea! They got you. They got you. And then I try to. Minimize the damage. געווענטליך, most of the time, כ'ווייס, 99% of cases, 95% of cases result in pleas. מענטשן נעמען pleas, ווייל זיי ווילן נישט די uncertainty פון גיין צו א trial, און זיי ווייסן אז טאמער זיי גייען צו א trial גייען זיי באקומען א העכערע sentence ווי א plea. So 95% of מענטשן נעמען pleas, ווייל די majority פון מענטשן וואס מען שפארט איין איז guilty געווענטליך פון עפעס. יעדער מענטש איז שולדיג אויף עפעס. יא. אבער למעשה אסאך מאל, they overcharge. מען לייגט אריין 34 counts. מען לייגט אריין life. מען וויל. So, my job איז צו מאכן זיכער אז די system, the rules are upheld. אז די prosecutor האט נישט קיין גענוג evidence, דאס איז נישט מיך. Right. So what you're saying is, דו טוסט א גוטע job, און ווען ס'קומט ביינאכט און דו ביסט אין בעט און דו טראכסט, אז א killer is out, well, it's not on me. The next time, the guy was lucky, אז ס'איז קיין videos, the prosecutor didn't do a good job, the jury got him off, it's not on me. איך הער וואס דו זאגסט, איך הער, it makes sense to me, it makes sense to me. So דא עפעס וואס דו וואלסט געוואלט רעדן, וואס איך האב נישט געפרעגט, אדער עפעס something you want to share, אדער you feel I'm covered basically? I think we got it all. We got it all out. ברוך השם, ברוך השם. איך האב געוואלט רעדן וועגן די criminal justice reform וועגן Trump. דאס גייט נעמען לאנג, מיינסטו? יא, מיר קענען רעדן. The First Step Act האט מען עס גערופן. So, וויאזוי, גיב מיר just צוויי, דריי משלים, וויאזוי זאכן פלעגן זיין און וואס Trump איז געקומען מיט Mr. מארגארעטן, וואס האט אונז געהאלפן. The First Step Act, ס'איז דא אסאך parts פון די First Step Act, אבער פאר מיך, the one thing מיט די First Step Act that's most impactful איז געווענטליך אין federal court, ווען א מענטש באקומט אין federal court, ס'גייט נישט מיט יארן, ס'גייט מיט חדשים. So א מענטש באקומט 12 חדשים אדער 63 חדשים, איך ווייס. אין federal court געווענטליך, פאר די First Step Act, ווען א מענטש האט באקומען א sentence, לאמיר זאגן למשל 12 חדשים, האט ער געדארפט זיין אין תפיסה פאר 85% of the 12 חדשים. דאס מיינט, אז טאמער דו ביסט אין תפיסה, און דו מאכסט נישט קיין פראבלעמען, און דו ביסט גוט, you get what's called good time. פאר the First Step Act, מען האט באקומען 41 days of good time פאר יעדע יאר וואס א מענטש איז געווען אין תפיסה. דאס מיינט אז ס'איז דא 54 weeks אין א יאר, אין א גוי'איש יאר. So, האסטו באקומען כמעט אביסל ווייניגער ווי איין טאג א וואך אראפ פון די sentence אז דו ביסט good. First Step Act האט עס געמאכט 54 days. דאס איז אויף א לאנגע sentence, דאס קומט ארויס צו אפאר חדשים. א nice amount, יא. דאס איז צום ערשטן. So, 6 out of 7 days פון א וואך באקומסטו אראפ פון די sentence. א good behavior. יא, good behavior. נישט נאר דעם, but Trump האט צוגעלייגט נאך א זאך, וואס הייסט Earned Time Credit. Earned Time Credit מיינט, אז טאמער דו ביסט אין תפיסה, און דו טוסט א program, ווי אזוי, איך ווייס, עס קען זיין א religious program, צו Bible study, אדער ס'קען, ווייל אין די תפיסה, the Bureau of Prisons האט, ס'איז דא אסאך מיני programs וואס מען קען participate. טאמער דו טוסט א program, באקומסטו א זאך וואס הייסט Earned Time Credit. Earned Time Credit could reduce a sentence by 15 or 10 days א חודש. So, אז דו ביסט אין א program, אין א jail, אין א federal prison, און דו ביסט classified low security, דאס מיינט Otisville אדער איך ווייס, קענסטו אראפקומען a third, א דריטל פון א חודש. דאס מיינט 10 טעג איז א דריטל. 10 טעג איז א דריטל. נישט, און up to 15, וואס הייסט האלב. דאס מיינט אז earned time credit, די גאנצע 50%, plus good time, which is 15%, קענסט אראפקומען פון א federal sentence כמעט האלב. מער ווי האלב. That's nice. This is huge. איז עס דען א גוטע זאך? פארוואס איז עס א גוטע זאך? פארוואס די criminals דארף מען נישט זיצן לענגער? וואס דארף מען זיי ארויסנעמען אזוי פרי? אסאך מאל ס'איז א white collar crime. יא, so ס'איז דא cases וואס טאקע איז פאר זיי איז עס בעסער, but ס'מוז נישט אייביג זיין necessarily. אבער מען קען נישט עס באקומען, because if it's a serious federal crime, ביסטו נישט low security. אהא, ביסטו נישט eligible בכלל צו באקומען. ביסט נישט eligible. So די עכטע criminals בלייבן. אבער פאר די white collar crime. You're right. זעסטו, זיי זענען נישט קיין violent מענטשן. און נישט נאר דעם, אבער די federal sentencing guidelines זענען אזוי שווער, ווייל ס'גייט אדורך וויפיל געלט האסט בא'גנב'עט, אדער וויפיל געלט האסט געטראכט צו בא'גנב'ענען. So אז דו בא'גנב'עסט א מיליאן דאלער, און דו האסט געטראכט צו בא'גנב'ענען 5 מיליאן דאלער, you get sentenced פאר די 5, פאר די גרעסערע number. I didn't know that. So נאך מסתם דא, there's probably plenty of work וואס מען קען נאך מאכן נאך בעסער. 100%, 100%. But at least this, so the, Moshe Margareten his name is? איך מיין עס, יא. איז, ער האט גע focused אויף דעם חלק, ווייל ביי אונז, רוב זאכן וואס אונז זעמיר אין תפיסה איז פאר white collar stuff. So עס העלפט אונז ארויס. עס העלפט אונז ארויס. שוין די עיקר אונז זאל מען נישט וויסן פון אנקומען אין תפיסות, זאל מען קענען זיין אינדערהיים מיט אונזערע ווייבער און אונזערע קינדער, און זאל נישט וועלן גנב'ענען נישט 5 מיליאן, נישט 1 מיליאן, וואס וועט אנקומען צו דיר אין אדם נוגע במה שמוכן לחבירו, ווען מען זיך אויפפירן ערליך, און thank you so much פארן אוועקגעבן פון דיין צייט, רבי יאסל. שכוח פאר די audience פארן אריינטונען דא ביי יעדע episode, שכוח פארן אויסהערן, און נישט פארגעסן צו like ן, share ן און subscribe ן, און יעצט וויל איך מיט דעם ענדיגן אז דאס איז אונזער פאדקעסט.